iko 168, shilingi imekufa. Tunaomba tafadhali, ninyi serikali kuu, shughulika na mambo ya kuinua uchumi. Mafuta iko juu, sukari iko juu, mikate iko juu. Tafadhali, school fees hakuna. Wale watu ambao walikuwa wanaumia kule ni maskini, ndio tulienda kusaidia. South Mugirango ni watu wangu, nitarudi kule mara 100. Kama mnataka kutumia mbunge hapo katika mauaji, mimi nitakuja na nitahakikisha nimetumikia watu wangu wa South Mugirango na Kisii mzima kwa haki mbele ya Mungu. Mnikubalie, naambiwa niongee Ekegusii kwa dakika moja. Tigante babantu baminto. Ng'a omogaka orarire, ng'a yararete ase eng'encho konyora oisire kobwena, abamura baye bamobeke endege bamoire ase abana baye. Nere arore noe isiko y'ense. Mogaka oyo ekero aigwe ng'a omomura oye nkobwatwa are, ngoitwa are, ebabangete ng'a nabo bakomoaka risasi, nabo bakomokora kende gionsi. Mogaka oria esukari egakina, orarire. Pressure egakina. Abanto baminto, endamwamu narorire, gaki afadhali nonya na abarogi na afadhali. Abarogi gochi nkoratwara nkoigunda ng'a nkotwara bare gento ki eke? Maabera. Endamwamu ere ororo y'omojumbe oyo tari ere, na eserekari eye na abanto bande bachorire korwa gusii igaa. Ng'a onye Onye ntokomorusia bunge, onye ntokomorusia na ebunge ya Kisii, nabo nonya na esumu togokora ki? Nkobaboria inki mokomboria? Mogontiga gaki ninka nonya na emiaka arobaini na tano. Tindaura monto kende gionsi, ekebe gioka nakorire ninwe kong'akera ekura. Omwaka omogima. Narwanire esegi, mbura ntakwane, narwanire esegi. Enyagitari eye ya level 5 KTRH nasoete nkanyora bagosangereria milioni arubaini na saba emetienyi etato. Narusirie abanto bare ororo, montegerere buya, omonto otenenete nkamorusia na omobasi orenge oo nkamorusia. Ekero namorusia nkabeka omonyagitari omong'ao. Omotie etamu, yaani emetienyi ende etato yabwateti, tukanyora twasarangereiri milioni themanini. Buna togokwana, enyagitari egosangereria milioni mia mbili. Enyagitari eri tindi konyegorera amariogo, eikoigorera amariogo, abanyagitari egento gekorokwa locum ebagoyakana. Omomura oyio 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 oyo oimokire ochire NHIF achia kobakani ng'a chibesa nchigenda. Aimogete akaumerana na Sting torore gose ekebe eke nkerwe gose iga iga. Is my humble prayer. Omogaka orarire tinana konyoa ibaga nakwanire but is very sad that they want to instigate even the doctors. The doctors I met them yesterday wananiambia walituita kwa hoteli moja wakatupea pombe wanatuambia tufanye nini? Tufanye mgomo. Huo mgomo eti kwa sababu ya mshahara. Mshahara mimi nawalipa. Promotion mimi ni wa, wame, board imeingia ni miezi miwili, promotion watapewa, lakini wanataka kwamba walemaze huduma za afya za Kisii. Hii serikali haiwezi ona, haiwezi sikia, haiwezi ongea, haiwezi nusa wakati wamefika Kisii. Hawa chiefs 328 walikuja wakati wa Krismasi kwangu nyumbani tukipanga mambo ya basari na nets. Chief walipotoka hivi walipewa show cause letters. Eti mlienda kufanya nini huko? Abantu ba minto esegi eye nendoro. Manya ng'a batagete omomura naro ore echela. Batagete, they wanted that young man to come out of the jail. Then they kill him. Waseme Simba ameua mtu. Mimi mikono yangu ni safi, kwa akili yangu sitataka kuona damu ikimwagika hata tone.